take half only. I take Ayan 10 guys, pieces. kakain. And then I don't know how much. Kain na naman I don't kami. know. I At ulam namin 750 ito. pills. Malunggal. Pinakbet. Asarahabat, tinahada. Asama may pills. O hadari ayon. Ano lagi niya katwaye. Baso na mo sila. Ada cereal, ada hindi baad. Yebi. Bali na nagul kalas. Ana yang kadnos o hindi mo. Kain. Kayo. Cereal, ili ayos ka. Open. Come here. Right to Mama Omo. Duhan ko pa mo. Hayaan mo na. Okay na yun. Kumakain na sila. Yan ay yung sila. Oh, you ask Mama there. Bakit ko natin tayo? Sabi mo malambot yung kanin? Hindi ba? Tigat? Malambot. Kaya na kamitin. Bye na ako. Mag-live na ako. Sige ate, salamat. Puntahan kita mamaya. Bakit ko ayaw mo ng ganito? Hindi ko sinabi. Di paano na pag mais yung pagkain niyo? Mais. Pero sa mais ganun din, malambot din yung ang mais kasi pagkakainin mo dapat bagong luto. Pag nagluto ka hindi malamihang. Pagkakain ka ngayon, isang cup lang ganoon. Parang palaging preso mag-uwi. Kasi pag nabakaw, ganoon. So, hama ka. Hey, 1 minute. Ano? Guys, here, take this one. Ano yun? Paguda? Dito na lang, sabaw no. You want this spoon? Wala na, hindi na nanay. Ikaw mo kaon. Ikaw. Pizza? Pizza, pizza. Ay, yung salad din natin. In your place or no? In your country? No, Sleep? no. Sleep? Leaves? Eh. Yeah, too much. You eat also? I thought you're not eating the leaves too much. Because some people don't like the leaves. They only like this All one. vegetable may leave. Okay, I like my plant. spinach. Saka also, yung mga ano ba, yung mga kulitis, gano'n, yung kain ko. Ano pa ba? Talbos ng kamote, kangkong. Bukan ni ana baad na bas hada na pinat yakil hada o ana mata ter hada pa din waras sa wedi gabol hawul wahid Best yarap yakil minni Igulon, igulon eh. Kaliwal ilab Igul kaliwal eh. gawi ilab tara ida Ano sa chili ba? Mahirap. Tapos warag eh. ay waras Tapos mainly actually hada warag na leafy baby. They have some but wahid hada when misilan ana, may akil hada. Igul Philippine. Kila yakil ka. Then ang yarap hada warag dyan. Ano Mo best hag hag baby eh. la bas Pinas ida mitel hamel pati mahab hada baby yung karak siya sawi hada arog tahat sawi tuboy bali siya jadi tara muskila ba bas ida ebi mama hada hatut la yani sawi wayad hada alif yakil hada warak hada yani igulon hada Rabla na mama hada mama udah Lorena. Ano to sa marka dia na natin. bas hada igulon
Muzen is raon jidang bebe. لا Arapti هذا الزين على سنتونو ماجيك ده الزين na ana jidang may muzen. Laging belwasa. Yan eh. Be. Padilini belwasa. Left. Hada igulon ida beljidang muzen tarayan. Ay, alam mo yung لا Indonesia زين على سنتونو ماجيك Sinupi. ganun din sa amin. Kunyari pag yung nasa tala bilbet ente. Yan eh. Lazim awal itala ili hada wa hada 3 chidi. Yani hada fi malunggay chidi. أصلا ناسي بوغ Ikla asana yani muti da itala bilbet ente sawi asana ente. Arati hada nas nas ayun sa chidi. لا إندونيسيا زين هذا مع هذا مع شنو هذا Hello bet didam hada hada pawak alimang do igol. Itala hada Yeah, mango. pawak hello ta ataan Mango, ilang yan, pamili yan. maabaat sa Sama. may chidi matuloy. Ay igol. الناس بيسموه هذا ماجيك ما بيسموه مايجي هذا يموت هذا Malunggay. هذا يموت وبعدين papaya Ang pait. papaya bar atau papaya bar tidak saya timujan hagente tidak saya timujan Igulon papaya muzen. limut Igulon muzen hada. Sino hada papaya. Yan eh. cepu Muzen ila papaya asan ila. cepu Harap din hada na sa mo din ente. Mako sino hada pawak ente bel Indonesia hada balingding. لا بلندين خلاص Biara, بلندين ha? ورومان خلاص يعني Rumah? رومان في بس Ay, يعني yung خلاص maliliit. خلاص يرو Ano ba? يعني Oo. Gaboy, balimbing anak eh. وايد Ano yung hal? بعدين هذا جوافة بقى أنا ماما أودا Hada tara snack. جوافة Yakil gabol, snack hada. Mapi hada. Samon. Candy. جوافة وهذا جامبو هذا اللي أكلنا Mga tawa ibong sa asam hada ito. Ano nga sawi? May ginawa na naman akong tusino. Dahil mo Netflix at saan maglalabas sa kulungan niya sa'yo na lang kainin natin ba? Marami yun, marami. Para may hotdog sa ulo. Tender juice. Dati nagmahal yan dito na. Hindi ka ba nakanak ng television yung nakanak. Nakanak. May dugti hada, ahmar, nakanak ahmar. Wala ma. أنت شوف هذا Philippine hada. هذا Bugnay. Bugnay. دبل وايد ترى Nacho no bugnay. Hada. Ayan, bye. Thank you sa panonood. Shout out. Yung nak ida minak film kanin ida baby tawa ayat la hada asnan. Sino guys Sa international Mako TV na bagong ano namin. Thank you so Ano, much. piwai? Bye. Piwai siya, Bye. Arap